Saudara dan saudari yang terkasih para belia, kalau kita ingat pada hari ini merupakan hari SAYD 2020 yang sepatutnya dilangsungkan di Kampung Simpok, Perkarangan Padang, yang akan dibanjiri seramai 1.000 lebih belia di seluruh kota Bedawan, seperti yang berlaku pada tahun-tahun sebelumnya. Namun dalam keadaan dunia ini yang ditimpa malapetaka ini, coronavirus yang melanda setiap negara, termasuk juga di tempat kita, membuatkan kita tidak mampu untuk melakukan banyak aktiviti gereja. Semua terkendala. Dan tahun yang berbeza ini sangat mencabar, terutama sekali anak muda, apabila kita diminta stay at home. Remember masa PKP, masih adakah kita mampu untuk melakukan akibat daripada wabak coronavirus ini? Dan ini adalah ujian bagi para belia semua, kepada saya dan kepada kita yang berkumpul di sini, untuk diajak merenung sama tentang aktiviti yang bertenaga yang dilakukan selama ini, mempunyai kesan terhadap iman kepada Tuhan Yesus. Saudara dan saudari, kita renung pembacaan yang kita dengar pada hari ini. Kita diutus untuk melakukan misi Allah. Sama dengan tema para belia, arise, bangkit. Kita juga dipanggil untuk bangkit daripada tidur, daripada kemalasan, daripada diri kita yang penuh dengan kesia-siaan, untuk melakukan sesuatu yang berguna di dalam hidup kita. Saudara dan saudari, tugas utama seorang imam ataupun seorang padri, seorang ketua sembahyang, seorang katekis, dan semua yang bekerja di ladang Tuhan adalah memberitakan sabda Tuhan, memberikan perkongsian di dalam misa, dalam setiap ibadat sembahyang. Tugas dan kewajiban ini untuk mempersiapkan setiap kita itu mengalami Tuhan. Namun di dalam masa bertugas itu ada banyak tentangan, pencobaan yang datang, seperti mana Yesus dalam Injil hari ini, dia juga ditolak, tidak diterima di tempatnya sendiri. Kita juga pernah merasai ditolak. Kita juga pernah merasai tidak disayangi oleh seseorang. Kita juga dapat merasakan diri kita seperti tidak mempunyai harapan, tidak mempunyai kawan, tidak mempunyai orang-orang yang dapat memahami perasaan kita. Sama, Yesus juga mengalami perkara yang sama. Di tempatnya sendiri, dia ditolak, tidak diterima oleh orang-orang tentang apa yang dia kongsikan. Namun, apa yang Tuhan mau ajak kepada kita adalah sama-sama memikul salib. Salib inilah yang akan membentuk diri kita untuk menjadi orang yang sentiasa dekat dengan Tuhan. Salib-salib ini mengajar kita untuk berkorban. Salib-salib ini mengajar kita untuk sekali lagi bersatu bersama Tuhan. Dan apa yang berlaku dalam dunia ini pada masa ini juga merupakan kalau kita renungkan, salib-salib inilah yang mau menguatkan diri kita kembali untuk bangkit. Kita masih dapat berdoa walaupun tidak dapat berkumpul bersama. Kita masih dapat melakukan aktiviti walaupun dalam keadaan yang sederhana. Namun semangat inilah yang mau kita terapkan dalam diri kita untuk semakin mendekati Tuhan. Bangkit, bangun daripada tidur, dan sama-sama kita mau mengaktifkan kembali hidup kita secara pribadi, secara lebih teratur, lebih bersifat
rekoleksi dan membantu merenungkan Tuhan dengan lebih mendalam. Bukan pula pada masa begini kita mau mengenyangkan perut kita. Ada orang mengatakan, Father, selama PKP tugas saya makan tidur, makan tidur, makan tidur. Ya, tidak ada kerja lain. Tidak tahu mau buat apa, blank. Tidak tahu lagi mau buat apa. Yang saya tahu, masak apa itu? Panjaram. Itu saya nampak di Facebook every day. Sepanjang PKP banyak orang buat panjaram. Kamu tahu panjaram kui panjaram. Tapi sekarang sunyi sudah balik. Nanti timbul lagi. Merike timbul. Main-main saja. Aktifkan kembali diri kita untuk mau menguatkan kembali iman kita, bangun bersama. Sebab itulah aktiviti-aktiviti seperti SAYD ini dianjurkan untuk mau membangkitkan kembali semangat kita. Walaupun tak dapat bersama, namun kita dengan dorongan kuasa Roh Kudus kita bersatu bersama Tuhan di dalam iman. Oleh itu, saudara dan saudari, mari kita belajar bersama Tuhan di dalam pembacaan ini untuk sentiasa berpusatkan kepada Yesus.